nkhuku na bongololo. Mazu yapya. Bongololo. B O N J O L O L O. Dazi. D A Z I. Kufipa mtima. K U F I P A T I A. Kuhozga. K U H O Z G A. Kumumira. K U U I B A. Kuphalizgana. K U P H A L I Z G A N A. Kutinkhana. K U T I N K H A N A. Kutimba. K U T I B A. Nkhuku. K H U K U. Tumazgu. T U A Z G O. Ubwezi. U B U E Z I. Nkhuku na bongololo vakava pa ubwezi, kweni nyengo zose vakaphalizgananga. Dazi linyake vakakolerana kuti vakatimbe bola la malundi kuti uyo wakumanya bola wamanyikwe. Vakaluta pamalo ya kutimbirapo bola na kwamba kutimba bola. Nkhuku ikatimbanga mwaluwiro, kweni bongololo wakatimbanga mwaluwiro chomene. Nkhuku ikatimbira bola kutali, kweni bongololo wakatimbira kutali chomene. Nkhuku ikayamba kukwiya. Vakakoleranaso kuti vatimbe bola la kuhozga vigoli pela.
bongololo wakava wakwamba kukhala pagolo. Nkhuku ikawozgapo chigoli chimoza pela. Nyengo yakuti nkhuku ikhale pagolo ikafika. Bongololo wakatimba bola na kuhozga. Bongololo wakachita njomba na kuhozga. Bongololo wakatimbaso bola na mutu na kuhozgaso. Bongololo wakahozga vigoli vinkhondi. Nkhuku ikakwiya chifukwa ikatondeka. Ikazomerezga yayi kuti yatondeka. Bongololo wakamba kuseka chifukwa mbwezi wake wakamba kulilira wati watondeka. Nkhuku ikakwiya chomene mwakuti ikayasama kumlomo na kumjomba na kummira bongololo. Apo nkhuku ikawelanga kunyumba ikakumana na wanyina bongololo. Wanyina bongololo wakafumba, kasi mwamonako mwana wane? Nkhuku ikazgola chilichonse chala. Wanyina bongololo wakafipa mtima. Ndipo wanyina bongololo wakapulika tumazgo twa pasipasi. Amama nivwirani, mazgo yakachemelezga. Wanyina bongololo wakalaviska uku na uku na kupulikizga chomene. Mazgu yakafumilanga mthumbo mwa nkhuku. Kufuma penepapo nkhuku na bongololo wakayamba kutinkhana. Mafumbo. Fumbo la kwamba kasi pakawa vichi pakati pa nkhuku na bongololo. Fumbo la chiviri kasi bongololo na nkhuku wakakolerana kuchita vichi. Fumbo la chitatu ni njani uyo wakahozga vigoli vinandi pakati pa nkhuku na bongololo. Fumbo la chinayi longosolani chifukwa icho chikapangiska kuti nkhuku ikwiye chomene. Fumbo la chinkhondi nkhuku yati yamujomba bongololo pa umaliro ikamuchita uli. Wanyina bongololo wakachemelezga wakati gwiriska ntchito nkhongono zako zapadera mwana wane. Bongololo wakufumiska sungo liheni kweniso wakupulikikwa uheni mumlomo. Nkhuku ikayamba kupulika kulwala. Nkhuku ikageya ndipo ikamira na kuthunyaso ndipo ikayethemula na kukhosomola. Ikakhosomolaso chomene. Bongololo wakapulikwika uheni mumlomo. Nkhuku ikakhosomola mpaka pa umaliro ikamkhosomolera kuwalo bongololo. Wanyina bongololo na mwana wawo wakakwera mukhuni na kubisama.